Hello. Oke, hari ini cuma bawa kamu orang tengok punya kotak heba. Ini kita panggil kotak hype ataupun kotak kelulut lah. Jika dilihat mata kasar, dia cuma segi 4 dan dia ada wajib lah. Itu wajib kotak madu ataupun kita panggil topeng. Jika suka seni, oke, kamu boleh hias ya. Ini salah satu contoh lah yang saya sudah hias. Hias untuk menjadi sebuah rumah. Ini atap dia boleh tanggal, topeng, dan hype kotak kelulut. Oke, hype ini saya akan bagi contoh. Oke, yang sebenarnya kalau ini sudah lari. Jadi ini peluang kita untuk membongkarlah kotak ini, melihat macam mana cara-cara buat kotak ini. Oke, kotak ini saya akan letak di bawah saya. Biasanya kita membongkar. Oke, yang pertama mungkin ini kita panggil kotak madu ataupun topeng. Di kotak saya diperbuat pada papan, tidak ada beli wadah, semua papan. Oke, ini dia punya penutup, semua papan. Dan kena pastikan buat penutup ini jangan terlalu longgar, jangan terlalu ketat. Pastikan dia senang dibuka. Ini kotak madu ini boleh dibuka. Semua kotak madu saya boleh diangkat, tidak ada yang dipaku. Diangkat begitu saja. Ini bahagian belakang kotak. Ini sebenarnya saya buat untuk menahan daripada topeng bergoyang lah. Membuat untuk kotak ini kena berpandukan cokatan kotak yang kita buat. Jadi kita letak di sini dan dia tidak akan goyang dan jatuh. Itu dia punya tujuan. Dan tujuan paling penting coba ini adalah supaya kotak ini bila menuai madu saya boleh angkat begini dan bawa jauh dari sinilah. Dan rumah asal dia akan tetap di sini. Ini pandangan atas kotak ini. Dan ini pula adalah pandangan tepi dia. Oke, jika kita lihat dengan mata kasar, kotak ini seperti biasa-biasa saja. Kita meringkaslah 4 segi begitu dan siap.
Ya sebenarnya kalau kita buka penutup ini, kamu akan nampak nanti ya macam mana sobat di dalam dia. Jadi mari kita buka dulu. Kotaknya semua pakai skru. Tujuannya pakai skru. Apabila terjadi seperti ini, koloni lari dan kotak ini kita mau bongkar, senang kita mau buka. Jika kita guna paku, mungkin ini terpaksa kita hancurkan. Ini kelebihan guna skru. Oke, penutup ini kita boleh buka. Ya, ada satu lagi pula. Oke, skru sudah kita buka. Jadi yang terakhir kita kena buka penutup inilah. Ini saya buat tenggelam sedikit supaya dia nampak kemas lah. Oke, dari segi mata luaran, kalau kita tengok betul-betul, dia seperti begini ya. Dia sebenarnya macam ringkas saja. Tapi sebenarnya di dalam dia itu bukan seringkas yang kita tengok. Jadi kamu tengok ini. Nah, di dalam dia berbilik-bilik. Ini kita panggil kotak double walling ataupun dinding berlapis. Di sini kalau kita tengok betul-betul, di sini ada ruang kosong kan? Ini kosong. Dan sini saya buat tebal sedikit. Sebenarnya dia punya size ini saya untuk kotak telur kelulut. Dia 5 x 5, tinggi dia 7 inci. Size luaran 11 x 11. Oke, kenapa kita buat begini? Sebenarnya tujuan dia ini berfungsi untuk, ya sebenarnya seperti rumah kita lah. Dia sebagai penabat haba. Bila panas terik mengenai dinding ini dan haba itu akan terperangkap di sinilah, dan dia tidak akan terus kena telur kelulut. Jadi ini sebagai pelindung kedua. Dan tujuan dia lain, dia sebagai anti kulat. Ya, maksudnya bila ke hujan, sini kena hujan, dan biasanya bila kayu ini basah, di dalam sini akan berkulat. Jadi kalau kita tidak buat double walling, dia akan berkulat sebelah di sini. Bukan kulat yang boleh dimakan. Oke, ini plastik kita buka. Oke, ini pandangan setelah dibuka plastik. Ini lubang ada sebelah depan sini. Lubang cuma satu, tempat kelulut keluar dan masuk. Ini dia masuk sini, dan dia akan keluar di sini juga. Sebentar lagi saya akan bersihkan kotak ini dan topeng ini, dan saya akan guna semula lah. Kotak ini masih boleh digunakan semula. Kita boleh isi koloni lain. Oke, next episode nanti saya akan tunjukkan. Jadi saya akan tutup semula ya.
Oke, yang terakhir tapi nasihat, jika Anda membuat kotak, pastikan buat betul-betul dan jangan ringkas-ringkas, sebab kita ternak kelulut ini jangka panjang, bukan jangka pendek. Dan pastikan kamu punya kotak, kasih bernis dia. Kalau tidak bernis, cecat dia. Ini sudah berumur 3 tahun, dia belum ada apa-apa lagi, sebab saya jaga dia punya kayu. Pastikan kayu kita sentiasa kering, jangan lembab ataupun kena hujan, sebab bila kena hujan kayu akan cepat reput dan kemungkinan koloni juga akan lari. Ini dia lari bukan karena kena hujan, dia diserang oleh BSF. Jadi, bila BSF menyerang dalam dene, koloni di dalam telur hancur. Ini BSF ini yang telah menyerang sepunya log. Ini rupa bentuk BSF. Perusak ini yang telah menghancurkan sepunya kelulut. Ini kelulut jenis hitam, dia kasih hancur. Propolis dia makan dan jadi seperti ini, 4 segi. BSF biasanya akan menyerang bila keadaan cuaca lembab ataupun kotak kita banyak lubang ataupun berongga. Jadi BSF akan mengambil peluang dan bertelur di tepi yang berlubang itu, dan anak itu akan masuk dalam kotak kita dan anak itu berkembang dan menghancurkan seluruh koloni kita punya kelulut. Oke, jadi sampai di situ saja saya punya perkongsian. Sampai bertemu di episode akan datang. Oke.